Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan grupu sma fu a ministeria fu NCA fersi ondrotiri fu ministri Bronto Somohardjo sori fesi na presidenti Chandrikapersad Santokhi. Nanga wi presidenti den gi a tori fa sani e waka a tapu a ministeria disi. Driko fu CBB, Kanape Poki, ben gi tori taki te wi e taki CBB tori, dan den de nownow de e abra fu anuscrifi wroko go miti digitaal. Dati wani taki ala sani sa go full automatic. Sowan fasi a dinsti kon miti a borgu sa kon moro switi, moro makrichi gi iniwan sma. A fisiti fu den sma disi ben psa a tapu 14 fu mei di didon now baka. Na wan ten kba di wi e yere sma e kragi abra griep dya na ini Sranan. Datra Nanhu di na datra na BOG na a wroko anu di wi e kari epidemiologie taki a griep disi na griep di un gwenti kba, bruya no de. Iniwan sma kan kisi en, yosyosu wan, bigi wan. Èn a griep disi e go nanga skin ati, krasneki, hati neki, korsu, braak, nanga skin ati. A tru, datra Nanhu e taki, tak' owktu COVID e kren, ma a griep di e rigeri nownow de na griep di un sabi kba, ma toku a e gi. Fa yu si den lin fu COVID kon moro safu, dan ala sortu sani e psa. A weekend di didon now baka, dan un ben abi wan fu den waka, wan fu den tramloop di ben abi na tema wan gosontu libi. Ministri Amar Ramadin fu Gosontu Afersi di ben de na bigin fu a waka disi taki, boiti taki yu mus libi wan gosontu libi, a de fanowdu tu taki yu tanpe ala sei pe yu de mu krin, sobun yu omgeving nanga yu milieu. So efu yu e libi wan gosontu libi, ma ala presi fu yu doti, dan na leki te yu weri krin krosi a tapu yu doti skin, dan kwetikweti a no bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.